Balay gimanen tinay siyangkat aban ni It Festival, iti may nga impounding dam, iti barangay 17, San Nicolas, aday ito'y paset palaeng, ti madama, amasel celebraran, Adamili Festival 2023, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ti Bani It Festival, ket dua atawenen, amay say siyangkat, nanipod pa'y nang rugi, ti administrasyon ni Mayor Mike Hernando. Kuna ni Municipal Agriculturist, Mrs. Cecilia Zambrano, ket kalikagom ngamin ti LGU San Nicolas, ma-promote ti agri-tourism project, tapno di kasakit da iti kano, ti may sa pangawis, karag iti turista, ken bisbisita, akayat na apasyaren tinadakamat nga ili. Ti Baniit Festival ket nakisalyan dagiti nalalaing nga agbaniit iti San Nicolas ken iti kabangibang a lugar. Ti ili a San Nicolas ket adda ti 12 nga impounding dam adagitoy ket mabalin ken open iti mapan agbaniit ngem iti masungsungad nga aldaw ket addanton ti entrance fee na adaytoy ket pangtulong to kano ti pan nakadevelop pay dagitoy a natural resources ti San Nicolas, Ilocos Norte. Daytoy second Baniit Festival na i-pattern mo lang kaday di first Baniit Festival in Bingaw, Sweep or Dam. Daytoy nga ganwat ti LGU San Nicolas through the leadership of our Honorable Mayor Mike Hernando nayuswat daytoy to develop the skills of fishing enthusiasts as a source of livelihood, kun to promote the tourism project of the 12 small water impounding system irrigators associations kasi 12 iti dam iti San Nicolas. Bali at the entrance fee na in the amount of 100 to cover up the expenses of the supot nga pagipananda ka daytoy maalada nga ikan plus the snacks will also be served. There are 101 registrants kada ito ita. The amount, it will be turned over to the Organico nga Manalon ti San Nicolas, Ilocos Norte Incorporated nga isuda iti maintain dayto nga dam. Dagito nga dam iti San Nicolas, it is not only for irrigation purposes. It is for recreation, stockades of tilapia, ti purpose na. Ada ti masingir no agpadanumda. Ket no ada ti open fishing, ada ti entrance fee nga 25 pesos nga sumrek kada ito'y Irrigators Association. Ket daytoy nga ganwat na pagnunumwan ti LGU Committee on Fiesta nga dagitoy ti premyuda. Dito fastest catch ti imuna nga nakaala ti ikan small man wano dakkel basta isut imuna a price of 1,500 pesos. Then after almost 3 hours makitan to dito heaviest single catch. Kitaan to te kadakkelan nga ikan makilo a price of 1,500 also. There is also a price of the youngest angler. Adamot price na the oldest angler. Tinapan nagbaniit nga kaubingan ken kalakayan, kabakutan, 1,000 pesos each. And the major prize is the heaviest catch. After all buo nga naalanan, the third prize is 2,000 pesos. Second prize, 3,500 pesos. And the first prize, tumataginting na 5,000 pesos. So, nakapinpintas dito nga ganwat para ti tourism projects. Iso nga ininot through the LGU San Nicolas nga ma-develop dagitoy dams, small water impounding projects into agri-tourism sites. Dagiti participantes naggapuanda ma'am ang nagapuda kariti different barangays iti San Nicolas. Nagapuda ti different barangays ti San Nicolas and neighboring towns. Adapay ti outsiders. So open dito nga pasalip tayo. Open dito nga pasalip tapno makita tayo adot maalada dito ita saan pay nga
na tabukulan. Detila ang banniit. Ti agban-banniit pay lang, daytoy association. No may dagdalos, agbanniit damutin ti sidaanda. Napintas dayti pasalip kuna ni Mayor Mike Hernando tangamin ket dayti ti maysa apang preserve dagiti dam iti ilida ken mapagbalintupay dagitoy apagpaspasyaran dagiti turista. May kadwa nga taon dito yun apo nga naiyuswat idi last year kan idi Kalman dito Banniit Festival nga may promote dagiti water impounding dami nga namulaan iti tilapia ken karpa ket maangay iti contest digiti ka listuan nga makakalap ti kadaklan ti makalap ken ti age range digiti participants ket it's a way of showcasing digitoy nga tourism sites ti ili at the same time ma-preserve pa iti value digiti water impounding ta may isudatin mangted iti danom kadagiti pagtatalunan at the same time mabalinda pa nga pagkalapan. Iso ti gapon nang mai-highlight dating programa. Maragsakan met ti maysa balikbayan a nakabuya karagiti contestant ti Banniit Festival takunana ket maysa dayti a makatulong karagiti umili ken makaited ti pagsapulan dagiti taga San Nicolas, Ilocos Norte. Taga San Nicolas, taga Barangay 6 San Nicolas. Dati aglaklako ti chicharon and as of now I come back nga aglako ulit ti chicharon, longganisa, bagnet and so many more. So I'm so happy ta dede kasinsing ko at taga Barabar because I was born in Barabar. Told me yesterday that today is the second annual Banniit Festival. And kuna na kanyak, manang you should be there tomorrow. Oh yeah, it's my pleasure. Kasi last year, nabasak sa Ijay News or Facebook nga there is a Banniit Festival. And in my mind ko I was in California that time, I wish to see that event too someday. So it happened. So, kunakat idikalman, oh sure, we should be there tomorrow. So may kami, this is my first time to see a water impounding dam, which is very good. Adot maitulong na ti bumarangay, lumugar, kasi dito impounding the water. So in time of drought, they have something to use. And at the same time, they nagipupukda some fish, which is good for them too. And now they are inviting the people to come and attend the Banniit, so they're harvesting. So this is so good. This is a nice project of the government through the agriculture and the local government unit. So this is very awesome. I congratulate them and us, a resident too. I'm a dual citizen, Filipino-American. I appreciate, the government in our place. They're doing their best. They help the people. So I see like some are happy, especially those who catch the big fish, and some are just the same because they do not have nothing. So thank you. It's a pleasure that we're here, and at the same time, you're interviewing me, Joey. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.